Kwiindaba zethu emini nje sikhatyiwe isicelo sesibheno inkundla ephakamileyo eseBloemfontein eFreystata apho ugqirha Nandipha amagudumane bebhena ngakwisigwebo semantyi sokumalela ibheyile. Usahlatywa ngemibuzo usajini Vusimuzi Mokhane kwityala lokubulawa kwaSenzomeyiwa elixoxwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli. Besixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngelixesha kula majelo ye-SABC 1 ne-DTT zindaba uxolo malibenani. Sikhatyiwe isicelo sebheyile inkundla ephakamileyo yaseBloemfontein eFreystata apho ugqirha Nandipha amagudumane bebhena ngakwisigwebo semantyi sokumalela ibheyile. Ugqirha Magudumane wabanjwa etyholwa ngenqwaba yamatyala kuquka ukuba nesandla ekuqhwesheni kwesidlwenguli nombulala uThabo Bester namanye amatyala nento kwenza nokuqhwesha kwaBester entolongweni. Ijaji ebambele uMelissa Jordan iwisa isigwebo ngalentsasa ithe asiphumeleli isibheno sikagqirha Magudumane kuba ayiboni imposiso kwisigwebo semantyi sokusikhaba isicelo sebheyile sikagqirha Magudumane. Ujaji Jordan uthe kwimiba ebekwa ngamagqwetha kagqirha Magudumane akukho nto enesihlahla okanye enebatha kwisigwebo semantyi yaseBloemfontein ngoko makahlale ezamla eluvalelweni. Ugqirha Magudumane wabanjwa wadidinjelwa eziseleni ngomhla wesi-7 ku-April ePPP eArusha eTanzania. Kwisicelo sakhe sebheyile ugqirha Magudumane watyhola ngelithi waqweqwediswa nguThabo Bester owamsa ngetshova eTanzania. Sithetha nje ugqirha Magudumane ulala ebaliwe kwiziko loluleko laseKroonstad eFreystata susela ukubuyiselwa kwakhe noBester kweli lizwe. Amagqwetha akhe akafumanga ukuphefumla ngokukhaphansi isitya sigcwele kwilinge lokuba akhululwe ngebheyile esithi asaza kusihlafunisisa esi sigwebo. Usahlatywa ngemibuzo usajini Vusimuzi Mokhane kwityala lokubulawa kwaSenzomeyiwa elixoxwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli. Usajini Mokhane nguye wabamba umtyholo wesibini uBongani Ntanzi. Usahlatywa ngemibuzo usajini Vusimuzi Mokhane kwinkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje kwelityala lokubulawa kukaSenzomeyiwa. Uadvocate Thulani Mgomezulu ubuze elingqina lenkundla ngezityholo zokuba umtyholwa wesibini uBongani Ntanzi wagalelwa ngamanzi emzimbeni wakhe emva koko watshiswa ngeendambo zombane. Usajini Mokhane uyaziphika ezi zityholo. Accused number 2 was poured with water from his front part of his body. From his front part of the body. I dispute that. And he was electrocuted by Mabena, Jonathan and Buthelezi exchangeable. I dispute that. I get people to Bamba Bago case, Jonathan Buthelezi, no Maben. When the plastic was removed and accused number 2 was bleeding from his nose. Badly, I went to some plastic here over visually, and now over a trauma. I don't know how I'm going to answer you because this continues to be lies. Elityala lisaqhuba. Siphume enkundleni ePitoli siye bilabila. Lihlithiselwe uLwesihlanu umhla we-10 kule imiyo ityala labarhanelwa ababini abatyholwa ngokuqhekeza kwifama kaMongameli Ramaphosa ePhalaphala ngoFebruwari ka-2020. Abarhanelwa nababanjwe izolo bavele phambi kwenkundla kamantyi yasebilabila ngalentsasa. U-Emmanuel David kunye noFloriana Joseph nabaneminyaka ephakathi kwama-30 nama-39 bajamelene namatyala amane kuquka iyelenqe lokwenza ubusela kunye nokuqhekeza kwifama kaRamaphosa ngo-2020. Ityala lihlehliselwe ukuba uDavid abe nexesha lokufumana igqwetha. Esi sibini esiseluvalelweni kulindeleke ukuba sifake isicelo sebheyile xa bevela enkundleni kwakhona. Kungenzeka ukuba kubanjwe umrhanelwa wesithathu kungekudala.
child to the police station. Umphathi wamapolisa mnumzana Bhekicela uthi amapolisa asebenza nzima esonzuliso nakukuthengiswa kotywala ngongekho mthethweni kweli. Ebethetha kwinkova kazwelonke yamanyana amapolisa iPop Crew ebanjelwe eThekwini. I went to one ship-in here about 3-4 weeks ago in Newlands. It was 10 to 2 in the morning. Akho umuntu olele, nobody sleeping in the neighborhood. Igqom. Ishaya imoto oza ngayo amaphoyisa uzwe imoto ithi zu. And you just wonder, what about the neighborhood here? It's 10 to 2. When you come there, the shipping is illegal. The owner has been arrested 2 days. He's run by a 12 and a 14 and a 13-year-old. And everybody in the shipping is less than 18 years. And then, and they say, no, you can't do that. We're working here. Now, ngihamba ke nalabantu ngaleso sikhathi ethiwe NIU manje sifuna ukubabamba ke lezi manje khona ne TV ngithi hayi man ngingababambi but uyahala ukubabamba nawe kodwa you know, I don't know what has gone in South Africa. Everything is illegal. Kwalapha ezindabeni abahlali baseWarrenvale naseWarrington emhlakoloni baphila ngoloyiko ngenxa yezindlu zabo ezikwimeko yokudilika kodwa masuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona lezi ndaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe sikhatyiwe isicelo sezibheno inkundla ephakamileyo yaseBloemfontein eFreystata apho ugqirha Nandipha Magudumane bebhena ngakwisigwebo semantyi sokumalela ibheyile. Ugqirha Magudumane wabanjwa etyholwa ngenqwaba yamatyala kuquka ukuba nesandla ekukhwesheni kwesidlwenguli nombulali uThabo Bester namanye amatyala nento okwenza nokukhwesha kwaBester entolongweni. Abahlali baseWarrenvale naseWarrington emhlakoloni baphila ngoloyiko ngenxa yezindlu zabo ezikwimeko yokudilika. Zizindlu ezingaphaya kwama-50 ezakhiwa kwiminyaka engama-24 eyadlulayo ezisecicini lokudilika. Abahlali abachaphazelekayo bathi izindlu zabo ze-RDP zaqala ukuba nentanda kwiminyaka emibini behlala kuzo. Batyhola amasebe karhulumente ngokungaseliso izikhalo zabo. Uchulumanco lokuba nomzi othi wena loba lolumzuzwana kwezintsapho ezichaphazelekayo ezinye zezizindlu zaba nentanda emva nje kwenyanga ezingephi behlala kuzo logama ezinye seliqalisile kuwohloka. Asiziva sikhuselekile ukuhlala kule ndlu kodwa siza kuba sathini? Imali yokuzilungiselela asinayo. Abasemagunyeni abazimiselanga ukuyibona imeko esiphila kuyo. Omnye umhlali uthi iminyaka emihlanu ngoku ekhalaza kwabasemagunyeni uthi ngo-2021 akhe eza kona amagosa amasipala iMahareng ezokujonga umonakalo kodwa unanamhla oku usalindele uncedo. As that rain offers the wind waai. Xa kunetha andilali ubusuku bonke. Xa kubhudla umoya iifestile ziyavuleka. Kudala ndibongozela ukulungiselelwa indlu kodwa andifumani ncedo kurhulumente. Isebe lobambiswano kurhulumente nozinziso loluntu kwiphondo lithi lidinga ungenelelo lwesebe likazwelonke ukukhawulelana nale ngxaki yandayo. The department is aware of the issues in Warrenvale with regards to the cracked houses. It has made submission to National on the project and is currently waiting for the feasibility report so that measures of intervention can be determined. Isebe alinikanga mkhombandlela wokuba le ngxaki liceba uqalisa nini kuyisombulula logama intsapho ezichaphazelekayo ziphila ebugxwayibeni. Ziliqela iziganeko kutyholwa ukuba abantwana bathenge batya ukutya okudala okuthengiswa kwiivenkile zabemba ngaphandle. Sibuze uluvo lwakho mbukeli ngalenyewe kwikhasi lethu leWhatsApp ze waphendula wenjenje. Kuhle into kubana ijelo ke le SABC lithi ibhazalalo lizame ukuqoqa nokubhentsisa zonke ke izityholo ezenzekayo nalo mabibi mabi enziwayo. Mhlawumbi lonto utsho yenze urhulumente naye athatha amanyathelo. Zininzi iziganeko zabo my friend.
bathengisa izinto ezibolileyo ebesanduthengisa ngoku amasi anecondoms ngaphakathi yonke into yabo ibolile neenyama inzima ke into bazazibona seziphethwe ngabo bakha ngabo nosibari bethu. Ibuhlungu le meko ngathi urhulumente ethi angayeka ukuthethela abantu bangaphandle sebenza izinto ezingalunganga bekugqibeleni babulala thina babulala abantwana bethu babulala ilizwe loMzantsi Afrika. Siyacela urhulumente makwenze ubulungisa. Zonke ezivenkile ezithengisa ukutya okudala okubolileyo sifuna zivalwe zonke ngoba sisibulalile abantwana. Urhulumente makaphakamise inyawo enze inspection kuzo zonke ivenkile zabemi bangaphandle. UMzantsi Afrika mawubuyele kulaa mafama zakelima ukutya okusempilweni uyekwe le yoba bezijongene nabantu abazithengisela ityhefu bayaphela abantwana bethu xa siyiphakamisa loo nto kube ngathi asibafuna abemi bangaphandle. Kwezindaba ezibuhlungu ezi kuba kaloku kukho nokusweleka kwabantwana ngenxa yokukutya abakuthenga kwezi venkile. Kodwa ke ingase sinyamezelane bantakwethu ingase sinyamezelane singenzi udushe esihlangalaleni sinikele emapoliseni. Uhulumeni besicela mani ukuthi akayingenelele lento yale idolozana kokufika ngoba akulula ukuthi ayivale ngoba zusize emphakathini. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kukhona okuthile futhi naye uhulumeni akugenayo ngabo. Kodwa akakabuka ukuthi lezi zitolo zithengisa into kuyiyo right engaka expire yini ngoba izinto eziningi zabo azikho right. Sakati kubuhlungu kakhulu na ungakubuka abantwana labangaka ngekuthenga nje tinto le expire tibabangela kugula labantu bekuhamba labete botovula titolo la eSouth Africa abamuke emaveni angakubo nathi sibahlali base South Africa sihambe siyothenga etitolo letinkulu. Ezike zizimvo zababukeli elijelo lendaba ye-SABC elilakuthwalisa uxanduva ngazo. Ngoku masithi tsigxada ngapha kwemidayeli. Izikhukhula ezidalwe zantyala zemvula zibangela ukufuduswa kwabantu abangaphezu kwekhulu lamawaka 100,000 eSomalia. Uthi lusuku lwesihlanu olu idliva imvula sekusweleke omakhulu ababini indawo zokufihla inhloko zethu zikhukhulisekile kwaye kulahleke nabantwana sitahuzisela uncedo. Balishuma abantu abasutywe lamvila lokufa kwaye urhulumente ubhengeze imoya onxunguphalo ngenxa yesichotho uEl Nino oza kudonsa de kube umnga uDisemba ngulamarhanuka. Qakatha elele kwelama-French. Inkonzo yemozulu ikhuphe isilumkiso sezandyondyo zemvula kumantla elilizwe. Imizi, indlela namasimi zigutyungelwe ngamanzi kwaye kusaqekelelwa ezinye izantyala zemvula. Kuza kufuneka baxoze mphini wumbi nokuba ngumkhumbi kaNoah. Rhwaqu eParis kusigca wendoda uAlan Robert udlala ngengozi unambela koqeqizulu bezakhiwo eliqina liqabele kuma-60 eminyaka kwaye linambela izakhiwo ngokubhiyozela usuku lokuzalwa aphinda belitshantliziyo kwiziganeko eziswantsulisa ihlabathi njengombhodamo wakwaSirayeli nasePalestina. Xa siqwela ingqokoqo kwezolonwabo uArnold Schwarzenegger ongumdlalo phambili kwimiboniso bhanyabhanya unikwe iwonga eliphezulu kwiziko lembali yeHolocaust yaseBeverly Hills. And you have been Mr. Universe 5 times, Mr. World, Mr. International 7 times, Mr. Olympia. You get a lot of trophies for your muscles. But this is a trophy for my heart. uTerminator waphinda wafaka umphokophelo wempumulo yakhe kwezopolitiko njengosomaqhuzu waseCalifornia igavana ngolwasemzini Qongqololo. Sibuyele ekhaya. Emva kokubulawa kwabantu kwingingqi Nelson Mandela Bay, umphathiswa wokhuseleko loluntu eMpuma Koloni uMnumzana Xole Nqadi kunye nomasipala waseNelson Mandela Bay babambe indibano noluntu. Intatheli yethu Nandi Bablatyi uzimase le ndibano kwilokishi nobuhle eTinarha.
Studio namhlanje silapha kwanobuhle eGariga apha umphathiswa weukhuseleko loluntu elapha ezokuthetha-thethana nabahlali ngokubulawa kwabantu abaninzi ngexesha linye okwenzekayo apha kule ndawo. Apha eceleni kwam ndinomama uNcese ozosicacisela ukuba baziva njani ngezi meko nokubulawa kwabantu apha kule ndawo. Ndibulele mama ngokuba uthethe nathi, enkosi kakhulu. Ngicela usichazele ukuba niziva nikhuselekile apha kule ndawo. Enkosi enkosi ndiyabulela. Siziva singakhuselekanga kakhulu indlela noko esiphetheke ngayo ekuhlaleni. Apha into engamandla, icrime ikwiqondo eliphezulu kakhulu, futhi ke kuyabulelwa abantu apha bayabulalana. Sikuloo ngxaki yokokuba siyacela siyabulela noba umphathiswa ezile khona ukuze ke sibone uba singaphuma njani kule ngxaki sikuyo yendlela yabantwana bethu ababulala abazali babo. Usisengxakini embi kakhulu, ingakumbi kwiwadi esihlala kuzo. Kuhamba umpu emini nasebusuku. Asikhuselekanga singabahlali alapha eMzantsi Afrika ngabantwana bethu nangabantu abenza icrime esihlala phakathi kwabo. Abahlali bomasipala wesithili uMzinyathi KwaZulu-Natal bavakalise uvuyo kwinxalabo bebenayo ngokunqongophala kwamanzi ithuba elide. Bayafikelela kumanzi acocekileyo ngaphandle kokuhamba imigama emide kuba bafakelwe iimpompo zamanzi. Kubanjwe intlanganiso eMzinyathi KwaZulu-Natal nalapho usodolophu wesisithili ebenikeza ingxelo yokuxinga kwenkonzo zonikezelo lwamanzi kubahlali, nalapho akhankanye ukuphoxakala ngonokontraka ababeqeshelwe lo msebenzi. Usodolophu uNgubane uvakalise ukuzijula kwabo ijacu eqinisekiseni iyasetyenziswa imilambo engakwezingingqi ukuze zingaphinde zinqamke inkonzo zamanzi eluntwini, egxininisa nangeziko lokucoca amanzi abasele betyale imali kulo. Besibanjwe eminye imisebenzi ke uba sibanikezele ngamanzi. Abantu abanawo amanzi ngoba kulukhuni ukuthatha amanzi emfuleni uwayise kubona ngoba abantu abaningi bakhe endaweni eziphakeme. Kodwa siyakuzama lokho ngoba sesiyifakile imali enkulu kwaEskom ebalulekile nezishaka lombili kuba kukhuliswe ingqalasizinda yakhona la eMsinga kuthiwa iSampofu water treatment plant. Izothi ke mayisiqediwe lo msebenzi ke abesamanzi esegeleza ke yonke indawo. Ukanti ke abahlali bavakalise imincili yabo benjenje. Sasinzima kakhulu impela ngoba sasiphuza nenkomo enkobongweni, ukufika mhlambe emini inkomo sefike zaphuza zabhoshela phakathi. Impilo isimnandi kakhulu manje ngoba kwamina njengangila nje umpompi nanku esangweni la ekhaya basahamba distance le kade beyihamba. Amanzi bubomi ngenene bamele ukuxhelela exhukwana abahlali besithili saseMzinyathi, nanjengoko bebefudula becanda amathafa benyuka iminqantsa ukufumana amanzi ngekambe besela nazo neenkomo, kungoko benethemba lokuba inkali ayisayi kuphinda ixinge etyeni ngezamanzi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba zeSABC.